Hello, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jisu rasong. Name ong·a ripengrang, angba Nokbani ka·sachi name an·senge dongenga. Da·alde na·simang baksa anga kan·dike an·chingni gimagiminni gimin sandina mai bilko an·chingna Gitel on·aha. Iani ia topics-ko ra·e kan·dike na·simang baksa chanchibewalna ska. 1 Samuel odhai 30-ko an·ching poraiode nikna man·genchimo, Daud aro uni ripengrang, mo, uni sipai kotokrang dakgrikaoni re·bapilaha. Jensalo uamang Jiklakona sokaha, uamangni songdangona sokaha, nikaha Jiklak song gimikko so·chapchipaha. Bisongni jik dedrang mal mati gimikan on·titiba dongsrangjajok, gimikkon ra·gope ra·angaha. Sawa? Bisongni bobilrang mo, Amalekrang. Amalekrang ra·sek rimangtoka, ra·angtoka, bisong jik dedrang, mal mati, do·bok, bisongni jila kema gimikko ra·e angaha. Aro Jiklakkode so·e galangsrangaha. Iako nikon uamangde indinba dakgrikaoni i·baenga, neng·e dake i·baenga, jik dedrangni mikkangko nikgija jimai obosta ong·engen chanchiate nibo. Unon jensalo Jiklakona soka, uamang chakna man·jajok, indakpile grapenga uamang aiao. Aiao jik dedrangni gimin chanchitingtingen, uamang grape, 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 nombokpilaha. Uamang nombokpilaha. Indaken ua sipai kotokrangde ka·onangaha, sani kosako, Daudni kosako. Daudni kosako ka·onangan, ia mandeni a·sel a·sel chinga an·chingni jik dedrangko galna nanga, da·alde sala iako ro·ong gotakte siatsrangna sala an·ching ineming uamangni ku·mongako Daud knaaha. Daud iamangni ro·ong gogrimna am·ako knae, bilongen duk ong·aha. Duk ong·e bede, maiko dakgnok, maiko dakchakgnok chanchie, Gitelona cha·napaha mo. Gisik ra·atenga, Gitrango 46 pod 1-o agana, neng·ansalo nambatgipa katnaprapna Isol sa. Daudba maiko dakaha, Gitelona katnapaha. Angara maiko dakbo, ia ra·seke ra·anggiparangko anga rikangboma ine Gitelo sing·on, Gitel agana re·angbo, na·a rikangbo, na·a uamangko srapegen aro nang·ni gimagimin pilakkon na·a man·pilgen. Nang·ni jik dedrangko, nang·ni mal mati gimikkon man·pilgen ine jensalo ina uiani gisiko on·aha aro Daud maiko daka, an·tangni sipai kotok sak 600-meming rikangaha. Ia Amalekrangko mo, Amalekrangko rikangaha. Indakeming uamang sak 200-de ia chibimako watna uamang neng·aha, neng·duani gimin ua sak 200-de ua chi rikamon dongrikaha bisongde, ua chiko watangna man·ja unon dongrikaha, indiba sak 400 Daud baksa re·ange ua Amalekrangko srapea. Pringgipino uamangni katchae cha·e ringe suk ong·e piprae uamangni dongmitingo Amalekrangko Daud uni sak 400 kotokrang baksa uamangko namen chandakaha ine agana, dokaha, namen chandokaha. Mitam gorao aro uto gakate katana agre, apin saksaba jokjaha. Uako rimbapilaha, an·tangni jik dedrangko rimbapilaha, jik dedrangko rimbapilaha, aro uamangni ra·sekgimin pilak gamjinrangkoba, Amalekrangni ra·sekgimin gamrangkoba Daud ra·bapilna man·aha an·tangni sipairang baksa. Indaken uamang an·tangni ra·sekgimin pilakko ra·e bapilmitingo, jik dedrang baksa uamangni mamingkon gimatgija batesa, uamangni ra·sekgiminkoba man·pilaha, double man·a gita mo. Uako ra·seke uamangni pilak man·giminko, uamangni chie man·gimin pilakko ra·eming re·bapilmitingo, jensalo ua biaponan soktaia jeon bisong sak 200 sipairangko donangachim, mitam namgijagipa, gisik namgijagipa sipairang agana, an·chingni ia man·giminkode iamangna sualjana, iamangde dakgrikja, iamangna sualjana ine agana. Unon Daud agana uamangna, ong·ja, ripengrang, indake ong·ja. Uamangba an·chingko nirokna gita ino dongrikaha. Uamangba apsan patianikon man·na nanga. Maina an·chingoni ra·sekanggiminko Isolsa an·chingna on·pilaha. Iako an·chingara selfish ong·e an·tangtangna mangmang chanchijana, gimik baksan suale ra·na. Unonin Daud niamko tariana, jeko an·ching dakgrike man·gen ukon pilaknan sualgen, an·chingni manderangna sualgen, saksaba selfish ong·e uko ra·jawa. Ineming rimbaha uamangnaba sualaha, aro jensalo bisong Jiklakona sokaha, Jiklakona soke an·tangtangni dongramo suk ong·e uamang dongaha, ua man·giminoniko Daud an·tangni noksul songsulnaba sualataha, jemangoniko ia Amalekrang ra·seke ra·angachim, ine agana. Ripengrang, da·o ia golpochi an·ching maiko ma·sina man·a? Jensalo an·ching neng·nikaniko man·a, bang·bata ripeng skarangan, bang·bata manderangan, an·chingni ripengrang maiko daka, neng·nikaniko man·on sko rim·e donga. Maiko dakgnok, maiko dakjagnok inesa chanchie donga. Indiba katnapade Isolona katnapja. Matini sea nama katta odhai 11, pod 28, 30ko poraiode an·ching nikna man·genchim, bal jraigiparang na·simang angona re·babo. Na·simangni bal jraaniko angni pakripeo gatbo, angni pakripe rechenga inesa Jisude aganamo. Uni gimin an·ching ia neng·nikaniko man·on, neng·nikanio napsime dongjana ripengrang. Neng·nikanio napsime dongjana, Gitelona katnapna. Da·si agangni ia Gitrango 46 pod 1-o agana. An·chingni neng·nikaniko man·on, an·ching neng·nikani napsime dongjana. Indiba an·chingni bilakbatgipa katnap, neng·nikani somoio bilakbatgipa katnaprangde Isolsa, Isolona katnapna. Isolona katnapna. Isolsa an·chingko jokataniko on·gen, u·ianiko on·gen, Gitelosa bi·na. Una aganenga Mati odhai 7 pod 7-oni poraibo, an·chingna aganenga, bi·bo unon man·gen, doktikbo unon nang·na do·ga usugen, bi·gipa sakantinan una, doktikgipa sakantinan do·ga usua. An·chingan bi·ja ong·ode, an·chingara maidake man·gen? Jakobni kitap odhai 4 pod 2-o aganenga. Jakob odhai 4 pod 2-o aganenga. Nongan bi·jonga, nongan bi·jaenga, uni gimin man·jaenga. An·chingan bi·jaenga, uni gimin man·jaenga. Aro bi·giparangba maidake bi·a, bang·batan bi·aba selfish ong·e bi·a. Kragija bi·a. Ukosa aganenga Jakob odhai 4 pod 3-o, na·song bi·de bi·a, indiba kragija bi·aunan man·ja. Ripengrang, Jehovade an·chingna namako chanchigipa Isolsa. An·chingni Isolde, an·chingni namgnina chanchigipa Isolsa. Uni gimin an·chingna patina sike donggipa Isolsa. Uade an·chingna patina sikenga. Mo, Jeremia odhai 29, pod 11-oni poraibo, an·chingna aganenga. Angade na·simangni namgninasa chanchia. Na·simangni katchaani, na·simangni kusi ong·ani, na·simangna patianikosa chanchia inesa aganenga. Indide Apa Isolara an·chingna ka·sagija dakenba ka·saa chong·mota. Indiba an·chingsa ka·tong gisik gimikchi rongtale Gitelona katnapna. Ka·tong rongtalgiparang Isolko nikgen ine Matini sea nama kattaoba an·chingna aganenga. Na·aba, angaba, an·chingba, maiba neng·nikaniko man·engama da·alo? Maiba sinjetani dongengama nang·o? Na·a maibana duk ong·e dongengama? Ia Daudni jensalo neng·nikaniko man·engon, ua Gitelona chanapaha gita, bini kotokrang, bini sipairang, biko ja·rikgipa, biko ro·ong gogrimna am·on, Daud duk ong·e Gitelona katnapaha. Gitelna aganaha, Gitel anga maiko dakbo? Unon Gitel bina positive answer-ko on·aha. Gitel una aganaha, re·angbo na·a rikangbo bisongko chimba srapgen, na·a chegen, nang·ni gimagimin pilakkon na·a man·pilgen ine agana gita da·alo, na·aba maiba neng·nikaniko man·a ong·ode, Gitelona katnapo. An·chingba Gitelona katnapode, Gitelara an·chingko nikuake dongenba nikuakjawa. Na·a a·gilsakni pagipa ong·e, ma·gipa ong·e, nang·ni dedrangna namnamako on·na uiode, salgio donggipa Apara an·chingna baditamanchan nambatako on·genchim chanchiate nibocheng ripengrang. Uni gimin hai ripengrang, an·ching Gitelona katnapna. Maiba neng·nikaniko man·ode Gitelna aganna. Gitelsa an·chingni problem-ko solve ka·nagipa. Na·a nang·ni noksul, nang·ni songsul, nang·ni best friend-na aganoba, dikdiksa nang·ko alamala dakchaknaba donga. Indiba asol dakchakgipade hai ua salgio donggipasa. Uasa asol dakchakgipa an·chingna. Ua dakchak chong·motgen, maina dakchakjawa? Chanchianiko maidake nika ripengrang? Name nika ong·ode, nang·ni ripengskarangna, noksul songsulnaba aganbo. Name nika ong·ode, bisongnaba aganbo, bisongba patianiko man·china. Mo, Isolni kattako knae patianiko man·china. Namnikode, like, share, subscribe ka·atbabone. Praise the Lord. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu rasong.